khaufihim. Misalnya cerita tentang manakib wonten wali tesih junior iso miber senenge ra karuan mergo ora usah umbal, ora usah bayar, ora usah tuku tiket, iso miber gak ngerti ngliwati daleme Syekh Abdul Qadir napa Al-Jilani. Terus dene GR gak ada wali sebaik dia mergo iso terbang, padahal asline nggih ngirit niku perkara niku. Kalian Syekh Abdul Qadir diceblokno akhirnya dibredel kewaliane mergo angkuh wong iso miber wae kok mlete. Padahal keren sing mulang. Riyen dawe keluarga kula teng mriki. Kowe nak terkenal wali, terus sing sowan akeh, gulame ku akeh. Nek nak terkenal ngalim sing ngaji kowe akeh, sing ngerti fikih akeh. Sebab niku terus tradisi keluarga mriki do mucal teng matolek tenanan, mulang tenanan. Nggih selain niku nak nganggo keramat kita ya akeh sing ra iso dadi sadok bebo. Tapi ini penting kalau terangkan, kalau baleni malih. Jika seseorang sekarang bukan orang dulu. Kalau dulu itu wali itu pasti alim. Sebab niku sing kula waos niki niku kitab Mbah Mutamakin nerangkan fikih. Jadi sebetulnya karangan Mbah Mutamakin itu ya fikih. Bukan kitabul wilayah, bukan kitab fikih normal, carane sholat, carane sesuci, carane. Kalau terang malih. Anda terkenal wali di era modern, saya ulang lagi di era modern, karena era modern itu rontok aneh. Kebebo ratus pinggir gunung, terus rambutmu gondrong, terus ratau metu, terus ratau wadus, ngaku wali terus kayak pantas zaman akhir rontok ruwet. Tapi nak sampean alim, adus pemenang parfuman barang, kayak wali itu orang pantas. Padahal sakit mawon sing macak nih wali. Terus ketika Anda terkenal wali itu yang untung Anda, karena uang terus sowan, ngasih uang, hormat. Tapi jika Anda terkenal alim itu yang untung itu Islam, karena orang mau belajar fikih, belajar cara haji, cara istinja, cara Islam yang benar. Sehingga di khazanah keluarga kita, keluarga hajan niku nggih takdimul ilmi betul, yang namanya ilmu itu segala-galanya. Kalau nanti diceritani Pak Muat, betul kalau bener perlu kalau sebut ada keluarga sini mau mondok, kita kok musolane akeh najis ora disujani ora sido, kira roh najis udah dikiai balik-balik. Jadi tetap ukurannya itu fikih. Ya saya ulang lagi ukurannya itu fikih. Karena ketika seseorang terkenal ahli fikih itu yang untung Islam. Karena akan diajarkan halal haram, cara sesuci, cara sholat, cara haji. Terus kulo piyambak secara kalau boleh dibahasakan secara angkuh dikon milih pangeran misalnya kowe iso miber ambek iso mulang takrib, kulo milih mulang takrib mergo nek iso miber niku paling sing nyekseni sing roh bariku sing roh iku cerita ora mesti ana sing benerno. Tapi nek iso mulang takrib ana wong sujud ning pangeran, ada orang sholat secara benar, ada orang zakat secara benar, kabeh iku jasane kula mulang napa takrib. Sebab niku teng keluarga mriki alhamdulillah kenangan-kenangan beliau ya dadi matolek, dados pondok mriki sedanten salafiyah, pondok-pondok sedanten. Basis keluarga sini napa? Kula bolak-balik matur, kula wani matur mriki kula niku nggih putu Mbah Mutamakin, tapi muter-muter dari buyut kula kandung asmane Hafsah. Niku gadah abah namine Maksum. Brahmaran Kudus Maksum gadah abah asmane Ki Asnawi Sepuh. Iku terus gadah ibu teng mriki Mbah Jiroh, terus Mbah Alfiyah Godek, terus Mbah Ahmad Mutamakin. Terus kula niku turunan Mbah Mutamakin tapi muter-muter dugi Kudus, terus buyut kula niku angsal keluarga Lasem. Asmane niku Sofiah niku angsal Idrus niku gadah ibu asmane Maimunah niku mbakyunipun Mbah Dawiyah Mbah Muat. Terus kula niki nggih keluarga kajen, keluarga Lasem. Mboten niat tasyarruf. Nah dawuh Imam Syafi'i orang nyebut nasab itu bukan untuk gagah-gagahan, tapi lit tajannub an madainil akhlak. Ben nak dugem kok ora pantes. Wong putu Mbah Mutamakin kok dugem kok ora pantes. Jadi apa goblok itu kita kira pantas, tapi nak goblok itu bahasa Ridho Beko Koder terus kayak pantas. Tapi apapun itu
nasab kadang penting supaya nopo litajannub an madainil akhlak, supaya menjauhi akhlak-akhlak yang tidak nopo terpuji. Sebab niku nabi-nabi riyen juga bangga dengan nasabnya, tapi dimulai dengan kata-kata wattaba'tu millata abai. Tapi wattaba'tu bangganya bukan itu bapaknya tok, tapi saya ikut, saya bisa ngikuti, saya bisa meniru. Nah, kadang-kadang orang itu hanya menyebut leluhurnya tapi tidak menirunya. Kalau nabi-nabi enggak, yang menyebut leluhurnya tapi dimulai apa? Wattaba'tu, saya bisa mengikuti, saya mengikuti. Kalau babanya wali kita jadi wali, kalau babanya alim kita jadi orang alim. Ojo babai wali putune karek nikmati salam templek rapati wali niku nak iso ampun, nak iso tapi nak boten iso nggih ampun niku rezekine pangeran. Sampeyan protes yo hasud. Wong pangeran sing ngersakno kok sampeyan sing protes. Terus niki sebagai mukadimah karanganipun Mbah Ahmad Mutamakin. Terus kula baleni malih Ahmad itu asma beliau, mbah-mbah beliau itu derek makom Bejagung, Mbah Abdul Asy'ari itu leluhur beliau diantaranya keluarga Bejagung. Asmane Mbah Abdul Asy'ari makom Bejagung. Mbah Abdul Asy'ari itu gadah dulur asmane Ibrahim Asmorokonti. Dan itu terus Ibrahim niki sing gadah putra Mbah Sunan Ampel, Mbah Sunan Ampel gadah putra Mbah Sunan Bonang. Tapi keluarga kula saking bapak saking ibu nu rata-rata gadah darah sinten Mbah Abdul Asy'ari, Mbah Sunan Bejagung. Niku nggih ngaji sehingga namanya khas Abdullah, asmane Asy'ari. Nah, kenapa nama ini penting? Kalau cerita sithik. Asmane Rasulullah SAW Ahmad. Niku mergo nabi lain itu tidak punya nyali. Ketika ada prahara kiamat, orang sekali bernabi Ibrahim niku mon ketok egoise, ngendikan nafsi nafsi. Semua nabi bilang nafsi nafsi, sementing awakku, sementing awakku. Kayak apa nabi itu disuruh Allah, ditugaskan Allah untuk menyelamatkan umatnya, tapi ketika ada prahara mereka bilang nafsi nafsi, nafsi nafsi. Bandingkan dengan Rasulullah Muhammad SAW, ketika prahara kiamat, prahara mahsyar, Nabi langsung fa'akhiru lillahi sajidan, saya sungkem yang pangeran sujud, fayadauni masya Allah ayyada. Kemudian Allah meninggalkan saya selama-lamanya, dibiarkan supaya sujudnya lama. Kenapa Nabi tetap sujud? Nah, ini yang jadi misteri. Padahal akhirat itu darul jaza. Akhirat itu adalah darul jaza, rumah hanya untuk balasan, bukan untuk amal. Tapi kenapa Nabi tetap sujud? Karena Nabi tetap pakai konstitusi ilmu hakikat. Ini ilmu yang dimiliki Mbah Ahmad Mutamakin. Menurut ilmu hakikat, akhirat itu tidak bisa menghalangi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tetap sebagai Tuhan dan tidak terbatas kekuasaannya. Rasulullah Muhammad tetap sebagai hamba dan bisa meminta kapanpun dan dimanapun. Akhirat tidak bisa menghalangi ketuhanan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bukan sakit misalnya tengah akhirat sampean ngelingin Allah, Allah ini penting akhirat loh, mentutup amal-amal, bukan sakit. Sebab itu tiang pun kabundut dikirimi diungo angsal, itu kan wilayah pangeran. Nak sampean ngirim no mbok kayakno iku rado. Tapi nak mbok serahno sing duwe donya ngene kok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu akhirat, kuburan, barzah itu tidak bisa menghalangi. Malah gak perlu ada debat lagi, dongo tok mayit tok ta ora. Nak kok kowe ra tok, tapi nak sangka Allah nggih gampang mawon karena Allah bisa ngelola dunia dan akhir. Buktinya ketika akhirat Nabi itu masih minta. Masih nopo? Minta. Ketika Nabi sujud lama terus ngendikane pangeran, ngendikane Allah, ya Muhammad irfa ra'sak wasal tu'tah wasfa tushfa. Muhammad ke jaluk opo? Jaluk opo ya tak kei, minta syafaat tak kasih. Terus Rasulullah SAW minta apa? Syafaat. Nah, ketika Nabi ditanya, kenapa jenengan berani minta Allah di saat seperti itu? Dawe Nabi, Ahmaduhu bimahamida alamani harobbi. Saya diajari dengan kalimat-kalimat tahmid yang saya khusus diajarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi intinya niku Nabi ngerti prahara kiamat koyok ngoten, ngerti umatnya koyok ngoten ngadepi haulal mauqif koyok apa praharane kiamat. Di benak Nabi namung setunggal, Allah tetap Rahman Rahim, Allah tetap ala kulli syai'in qadir. Dan itu yang memberanikan Nabi tetap nyuwun hak Allah syafaat.
Mulane disebut teng kitab-kitab fa Muhammadun Ahmadu min ghairihi. Jadi kalau bolak-balik matur asma Ahmad itu boten di kitab ini loh, mungkin ada lain yang beda pendapat. Di kitab ini Ahmadu itu af'al tafdil, bukan dari fi'il mudhari' yang pakai mutakallim, bukan dari hamidah yahmadu terus pakai mutakallim napa Ahmadu ini boten cara kitab niki. Tapi cara kitab niki fa Muhammadun Ahmadu min ghairihi, bahwa Muhammad itu lebih bisa muji Allah dibanding nabi yang lain. Ketika nabi yang lain bungkam tidak muji Allah, karena prahara kiamat Rasulullah tetap sakit muji Allah Subhanahu wa ta'ala, maka disebut fa Muhammadun Ahmadu min ghairihi. Jadi akhirnya nabi yang terkenal kagungan asma Muhammad, kagungan asma Allah Ahmad. Terus kula piyambak namine Ahmad Bahauddin. Bahasa hal sing mendet sedanten Muhammad Ahmad Sahal Mahfud itu mendet sedanten. Mungkin wonten lah putu-putu sing terkini Muhammad Ahmad apa lah pokoke dipek kabeh. Nak saged aja jenenge tok, sak alime sak macam-macam ini. Terus mutamakin wae. Terus mutamak itu orang yang tamak kana fil wilayah niku disebut napa? Mutamakin. Terus asmane kula tesemut nak bapak kula Ki Nur Salim nggih kancane Mbah Muat ki naik riyen ngaos teng mriki teng kene Mbah Dolah nek ngerti jak teng mriki Mbah Dolah mesti bahasane ayo ning Mbah Ahmad. Jadi spontan beliau itu kalau ngasmani ki ayo ning Mbah Ahmad, karena itu memang asmane niku Mbah Ahmad, mutamakin niku laqab. Tapi akhirnya niki gelar niki asyhar, lebih terkenal ketimbang napa asmane, sehingga orang nyebut napa Mbah Mutamakin. Nggih tetep mawon kula piyambak secara pribadi nyebut Mbah Mutamakin. Nggih kula terusaken kula maos. Nggih urut mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Fayam bagi ini kata beliau ketika la ilaha illallah itu sudah pakem wa annahu shadiqun fi kulli ma akhbara bi anillahi ta'ala fayam bagi laka tak terusin min taksir atau min dzikri hadhil kalimah asyarifah mustakhdiran lima hawat alaihi min aqaidil iman hatta yamtazija sehingga campur apa maknane hadil kalimah bilahmihi kelawan daginge wong wa damihi lan dare wong akhire kowe entuk minal asrori sanggeng pira-pira rahasia al ajaibi kang gawono kabeh rupane matekse perkara la itu kang ora mancing apa ma tahta hasrin ana ing itungan utawa ning gebakan. Terus melafatkan la ilaha illallah itu diulang-ulang sehingga kamu mengalami satu keramat, satu ajaib yang tidak terhingga. Ajaib itu ada dua, satu ajaib ilmiah, dan ini yang harus kita pegang. Ajaib ilmiah itu begini, misalnya ada orang kafir 70 tahun mungkin pernah macam-macam saat kafir, itu barokahnya ngelafatkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sekali saja itu dapat kehormatan, dapat bonus, dapat fasilitas kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Jadi kekafiran 70 tahun dengan perilakunya yang macam-macam itu bisa dihilangkan semua kesalahan itu dengan melafatkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bayangno nak jenengan semulai cilik iman wiridan la ilaha illallah nak tahlil nganti ngantuk-ngantuk koyoke luwih yufar lagu makot salah. Itu ajaib ilmiah. Dawe Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Ibnul Qayyim itu ulama yang agak unik, gurunya itu gak dipakai kita tapi beliau kita pakai, termasuk sekali Habib Zain itu memakai fatwa-fatwanya Ibnul Qayyim. Surga yang dibuat begitu indah, begitu mewah, sing jare wong lanang-lanang ngono widadari 70, sing penggemar perempuan nggih sing pikirane widadari, nek sing bosen melarat ya ning swarga akeh gedung, akeh fasilitas, pokoknya macam-macam lah sesuai bosene masing-masing. Sing ngempet kepengin dugem ning swarga sok ana wa khamril ladzatil lisyaribin. Jadi pokoknya ngempet ning donya iso ben dikekno mbek pangeran. Sing ngempet razino dikai widadari, sing ngempet gak dugem dikai wa khamril ladzatil lisyaribin. Surga yang begitu mewahnya niku ukurannya Allah juga hanya satu, liman qala la ilaha illallah. Neraka yang begitu ekstrimnya, yang begitu menyakitkan,
Iku ukurannya juga satu, liman bagi yang menolak la ilaha illallah. Nah, dengan logika ilmu seperti ini betapa hebatnya la ilaha illallah. Swarga digawe kaya ngono. Andai kan sing manusa ora bar kira-kira. Iku ya bagi sing lafadzno la ilaha illallah. Neraka sing digawe kaya kados ngoten ekstreme. Neraka niku kabare watu sampean cemplungno iku nganti tok ngisor ngenteni 70 tahun. Kula bolak-balik matur ngentekno bego piro nak ngeduk niku. Watu sampean cemplungno neraka iku untuk jatuh sampai bawah. Iku nunggu pinten? 70 tahun. Mulane ora usah nyemplung. Wis krengkelan muga sekangelan 70 tahun. Itu juga ukurannya bagi yang menolak la ilaha. Jadi hadil kalimah itu kalimah yang luar biasa. Terus Nabi diutus, koyok ngono perjuangannya Nabi diutus juga untuk melatih orang la ilaha illallah. Jadi semuanya itu la ilaha illallah. Nah, pengganti la ilaha illallah yang berbentuk nathar, berbentuk prosa, niku surat Ikhlas. Ini ku qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sebab niku riyen wonten sahabat padahal imam Masjid Kuba nggih keren sakjane. Niku salat napa mawon maca qul huwallahu ahad. Mulane kula suwun tiyang-tiyang Jawa sing rapati hafal Quran timbang wati ini diakhiri wal asri sada maca qul huwallahu ahad. Utawa ida syamsu kuwirat mubang sada qul huwallahu ahad. Kadang-kadang hafid itu ya rada mlete. Wonten tiyang rapati hafid ngimami maca surat panjang. Dua hafid iki jejer. Engkau mesti melonting diteni ra wis bareng pas salat ini diteni melonting tenan yo tengah-tengah salat yo tenan toh bareng muni tenan batal salat iki ngomong-ngomongan iki terus akhirnya salat meneh. Jadi kadang-kadang itu hafid-hafid itu ya rada ruwet nanti nak imame maca surat panjang koyo ora trimo nyai ngidene mesti diteni salah ya. Lah alhamdulillah ya kok rata-rata salah dadi ya padha dene. Wadah imam masjid cerita kula niku saking semangate dadi imam salat Id maca hal atalil insan saking semangatnya ora mau Fatihah langsung hal atalil insani fi dari riwet. Tapi niki namung maca qul huwallahu ahad sampai makmum ini protes, ya Rasulullah jenengan ngutus seseorang sing kula niku bosen wong imami salat napa mawon nggih maca napa rakaat ula saniyah nggih maca qul huwallahu ahad. Jare dawuh Nabi celuk terus ditakoki wae Nabi, kowe kok maca liyane ra kena, ora apa sih men maca qul huwallahu ahad? Jawab beliau itu li'annaha sifatur rahman, karena qul huwallahu ahad itu hanya nerangkan tentang Allah bukan yang lain. Sebab niku kula seneng saat itu juga malaikat Jibril rawuh, ya Rasulullah akhbirhu anna Allah yuhibbu bi hubbihi la apa qul huwallahu ahad. Kasih tahu dia Allah itu suka sekali karena dia pecinta qul huwallahu ahad. Jadi kok hadis paling luar biasa. Cara sanad kok surat Baqarah tak anggap hadis maudhu ngoten wae. Kakuati ngono apa? Cara sanad itu kok akhbirhu anna wa yuhibbuhu bi hifdhihi suratal Baqarah. Wa asakum billahi dhaif hadis gitu. Terus ada teng desa qul huwallahu ahad niku wadate wong alim ditambah ya rapal liyane tapi pokoknya sementing niku kula sebagai kiai apian pokoknya adat teng desa-desa tak golekno hadise ben sawangane niku kabeh ku alim ngono niku amdan mboten sahwan napa amdan. Terus ketiga niku kuwatut diroyah kula mau satam lah kitab-kitab Mbah Mutamakin kitab kuwatut diroyah niku satu analisis ilmiah yang tidak terbantahkan. Niku disebut napa? Diroyah. Diroyah niku sangat disukai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane teng sanad masaya Indonesia niku wonten istilah qaddimid diroyah ala riwayah. Napa qaddimid diroyah ala riwayah? Diroyah niku satu logika sing dadekno donya iku koyo gampang. Kalau nate ngaos teng Pertamina, tiang-tiang Pertamina. Kenapa Gus yang wajib kok ma'rifatullah? Kan banyak orang berpikir mestinya yang paling pokok itu ya kita kalau butuh makan ya makan, kalau butuh oksigen ya menghirup oksigen, kalau butuh minum ya minum. Terus saya
balik tanya, kalau Anda masuk rumah, di situ ada makanan sudah disediakan, ada fasilitas MCK, kamar tidur, semuanya lengkap. Kalau Anda orang normal itu paling kamu tanyakan tuh yang punya itu siapa, apa makan dulu.